Bible singguangmei kathuic rui zauc chamlou khang, John rui hymei 8 tuang, 7 khou ruina 12 nganv. Kaniw rui thandat thandat bam khou, What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. Rey tap tapmei khou damcloumei ki Pou Ravguangc dai ntukup tuang e. Ta kamei Sunday na, Sunday khou tu ruina sei Sunday nganv kamei rui aniu ta gayna the. Aniu hei mi za hei tana the. Aniu Christian mei de tw bammei tei ganv khat kasouna lat sa khang the. Aniu guay kakhouna the. Kummei sa aniu rana aniu hei mi khuay naimei de twmei ta chak kei dat mak khe. Rey tap tapmei khou damcloumei ki Pou Ravguangc dai ntukup tuang e. Ta kamei Sunday na, Sunday khou tu ruina sei Sunday nganv kamei rui aniu ta gayna zaylou pi zaeng ruina ta hei mei Sunday hei, this Sunday hei aniu hei latow bam tuang e. Kumna, kaneimei khou ruina pulpit ministry tin dai ntukup tuang e. Ai kummei suan bam sini ai ta sei hei, leader khang twna, kapalna zaylou tho twna khou sa guangna, suan bam sina, thay bam sina, chada zauna the twna ai ni, kadaw chamei ti la tuang the. Kumna, asei tuang service hei order tei ai pa palou ni e. Online service Hyderabad Rongmei Christian Fellowship, 27 September 2020. Zayloumei tei ai ruina thay mak sin zaylou pun the. Aniu tuang pari pou hei, asei tuang Sunday khou hei, Pastor Liangkuang Kamei, Assistant Pastor HRCF kamei ruina laalou puni. Nugaymei lu tei, lu, Zian Panmei MD pakhou rui nguan kingchamlou puni. Hei tang e thei Bible pamei tei, lu Dinthayliu Gaengmei kamei khou ruina, nguanna, Bible ladun tei kingchamlou dat puni. Bible pamei tei lui thei, aniu tuang pari pou ruina kaganv tei, kamei ruina, sinsut dat kamei sw puni the. Mathang mathang swna sei tuang program hei ta kai ni sw kan diu. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Yeah, I worship Your holy name. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, You reign. For Yours is the kingdom, Yours is the glory, Yours is the name above all names. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ. Sing like never before, oh my soul. I worship His holy name. The name of Jesus. Bible singguangmei kathuic rui zauc chamlou khang, John rui hymei 8 tuang, 7:22 nganv. Kaniw rui thandat thandat bam khou, bam ti khou Jisu khwang thauna, Nangniw pang khou paap taanv makpuimei ganv akhat rui kuam rey tho, twna Jisu rui kaniw khou sa the. Khoutei kamei nkhum key datna, kabaanc zung rui kandih khou hy bam dat muay the. Hei tei chu pwkhou, kaniw tei ganv daic liangmei khou rui thauna ganv akhat swna tat ngam kan the. Nkhamh khou, mipuina tei ding bam du the. Khoutei Jisu ngangc thauna, Tanpui le, kaniw tabui thangc tat ngam kan tha? Nang ta nkhuaymeipui e twna sa dat nimei mak kha, twna sa the. Mak khe Haipou, twna mipui tei rui daw the. Ai rui ni nang ta nkhuaymeipui e twna sa lak khe. Tat tho, paap taanv dat ri tho, twna Jisu rui kakhou kadilou the. Jisu rui kaniw khou sa dat re, Ai hei mbaanv khang gaanhmei e, thow puni athei laypuimei tei kakhou ringhmei tuang gaanhmei nai puni, kumna kamei zinghmei khou tat dat ni tu hamh the. Swloumei kathuic khou Ravguangc siam ngai loumei sw diu. Rey tap tapmei khou aniu ta damcloumeipu Ravguangc ta daina thuanc ku e. Asei hei ni aniu HRCF Hyderabad Rongmei Christian Fellowship tuang online service khou subscribe swlouna khatni view swna zauc bammei nunc guay, khatni mi tuang service hei tinthuilou khang kadam lan sa bammei guay ta Khrista zanc khou ruina kumna thuanc riu e, khatni thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kumna aniu lockdown swna ravkai ta lana Ravguangc ta latkaeng hei kingtow ngam makna bam bam khwan sini, kadaw samei kumna aniu ta hei online service khou ruina khat khat ta riuna, khatni khat khat tuang pary king samna bammei hei, mi hei Ravguangc tuang zauzian the. Kumna aniu mi tuang opportunity hei sinsw chuyna sinsw bam khou twmei tei kumna kaluai dana zat hei rui tithaylou nimei tuang the. Sei mi tuang online service khou zaylouna bammei pou TR Rahim Thuan, kamei ta ni kumna thuanc ku e, service zay suina zayloumei khang ta, kataanv sinna zu guay ta ganlou lana, mi tuang service khang tina mapung paloumei khang ta, mathuanc kumei ndauhmei tuang e, ndauhmei tuang e, kumna Ravguangc na suaihiam daihmei tiiloumei sw kan diu. Kumna Bible palouna bammei lu, Dinthai lu gaengmei, kumna kamei ta ni, kumna nam nam bam lana, kumna kailuang bam lana, taanv tinna bam e, kumna khwan sini, mi tuang service tina mapung palou khang Bible pa chuyna pa palou kummei khou tei, Ravguangc rui na suaihiam daihmei tiiloumei sw kan di tho, kumna kamei ta ni, HRCF tuang nei hei rui na thuanc kulou nimei tuang the. Kumna aniu pang khou bammei aniu tuang fellowship khou rammei sei hei kumna, aniu tuang fellowship ta lungsw lana meic gayna kadam laalou sam khou twna, kumna, lu nu gay lu swlouna bammei, aniu rui chakhwang swmei uza Reverend Apan na the, kumna zian, Panmei khatni kakai tanpui tanpu guay rui lu swn chuyna swloumei khang ta, HRCF na khang rui na kakai ta ni thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kumna nangniw rui lu swn chuyna swloumei, kabah gay kamei, Jisu Khrista tuang lam khou kumna nthukna, kumna swn chuyna swlou kamei khang ta, kumna fellowship na hei rui na kumna thuanc kumei ndauhmei tuang the. Ravguangc rui na suaihiam daihmei tiiloumei sw kan di tho, kumna seina ramna aniu ministry hei kumna khat le khat ta kumna makan duang samna bam khou twmei ta, kumna azat thang rui na kumna nangniw ta ni kumna thuanc kulou nimei tuang the. Kumna Ravguangc na lapu khou aniu kumna taanv samna, baanv guan samna na mataanv tak tan bam khou twmei tei kumna azat thang rui na kariaklou nimei tuang the. Gay the, kumna sei hei aniu zauc samlou khang, makum samlou khang, scripture reader pui tei rui na pa chuyna pa kailou kan the, kumna pui palou takmei lang ta ai kumna palou dat puni. John chapter 8 tuang verses 1 khou rui na 11 nganv. John chapter 8 tuang verses 1 khou rui na 11 nganv tei kumna zauc samlou kan the. Kumna scripture reader pui tei rui na 7 khou rui na 12 nganv tei kumna pa chuyna palou puni. Kumna ai kamei paan tangloumei tuang portion nganv tei kumna palou dat puni. John chapter 8 tuang verses 1 through 7, 6 nganv tei kumna palou puni. John chapter 8, verses 1 through 6. Kumna hylou e. Tiki Jisu thu Olive ching thangc tat kan the. Nthuan thauna, lauthuan thuan zing kamei ravkai khou guang dat the. Kumna meic guayna kadaeng khou guang kaduai dat pwkhou, kamei dungc keyna kaniw khou ncham thau the. Khoutei lungcmaanv bammei khou nimmei ntumei ganv khat ta riakdanv dinhpouc nunc khatni Pharisimei nunc rui zay guangna kamei, meic pang laa khou tidinglouna Jisu khou sa the, Dinhpouc, mipui hei kamei nkhuaymei taanv taanc bammei ding khou nim tuang the. Mousi tuang riakdanv rui mi kumhmei ta thu ntauh kuamluai nina e twna sa e, sa the. Nang thu tabui sa tu cho? Mi hei kaniw Jisu khuay nim khang kata nchan bam tuang e. Khoutei Jisu nkhum keyna kabaanc zung rui kandih khou hy bam the. Paapaloumei khatni nkingloumei guay khou Ravguangc nang suaihiam tiiloumei sw kandiu. Kumna asei tuang pary hei rav ta mak khou ai background ta kumna tithaylou ni e. Jisu Khrista hei Pharisimei khatni dinhpouc nunc guay ruina zauczihna bammei tuang the mi ganv khou ta. Tabui sw zaeng khou kamei tei di zauczih bam tuang cho tw kan khou, kamei hei Pharisimei khatni dinhpouc nunc guay hei khang sw Jisu Khrista hei popular sw the. Kaziap hei gay the, katuang teaching hei gay mbu thau the, kaniw khang sw Jisu Khrista hei ningting the, kaniw khang sw thay mbu the, kummei kan khou kalakmei hei padik the, mi ru khou ta Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui Ravguangc lev kidan cham the. Kum twna kaniw hei mi hei thu, Ravguangc hym sw kacham bam tuang de, kamei hei Messiah ramh mak ge twmei hei, kumna kaniw guay nuh mu the. Hei na ramh mana lungcsimei ta hei paapmei nunc guay tei kamei baanv guan lana taanv cham the. Jihudimei thu mi tei nuh mak khe. Kumna kamei hei Messiah ling ti ramh mak ge twmei hei kumna laalou the. Kumna nina Sabbath nungc hei kaniw hei tikuak, Jisu Khrista hei tikuak tigaymei tuang taanv taanc the. Heikummei tuang guay khou ruina kaniw charynna zauczih the. Heikumna kaniw guay hei kummei the, Jisu Khrista tei hei tiizak nuh puni bo, kumna kata nim ruina kakhuay phu lana kummei tei swluai nuh puni bo twmei tei kaniw hei pre-plan nai lana Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta approach sw tuang the. Kumna sei hei ni mi tuang lauthuan Jerusalem tuang ravkai khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista kamei nchamna bammei ganv khou mi tuang pre-plan kaguay ni luailou ngamna kaniw guang tuang the. Pharisimei khatni dinhpouc nunc guay hei kum bo bi kan khou, mi mangsangmei lu khatni kapumc zuatmei pui ti hei kamei taanv si tana bammei tuang ding khou red-handed, kabaanc tiang katul lana kumna kamei ti hei kumna zay guang the. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista zaeng zay guang the. Kaniw swluai nuh tuang de, ntaw kuam luai nuh tuang ni the thang ta. Kummei sa ta Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista tuang khuay tei phu ni bi zaeng khou ruina kaniw nduang guang tuang e twna sa e. Kumna mi khou ta tabui tuang thiak sw bo pi kan khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta halou guang lana, Poubauhmei la, kaipouc le, dinhpouc le, mipui hei kamei lungcma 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 lungcmaumei tuang taanv hei aniu mik kahak khou how the, taanv si taanv bammei tei how the. Kummei zaeng khou ruina Mousi tuang riakdanv thei lay tu ta kamei ti hei ntaw kuam luai khang the. Nang thu tabui sa bo? Kaniw hei Jisu Khrista tei tina pha kasiamhlou tuang e. Kamei question hei answer kanei nai. Kumna kaniw tuang approach hei mi tei yes or no, yes or no tuang khou kana guang the. Kalam ta yes twmei problem nai, no twmei problem nai twmei tuang question ta rana guang the. Kumna ntaw hei ni Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta guang the. Guang lana swluai tho tw tei ni problem nai. Swluai riu tw ni problem nai the. Swluai nuh mak ge, kamei hei paapmei maansei de. Kummei zaeng rui paapmei nunc tu ai hu khang kai tuang de. Kumna kamei tu tu swluai nuh mak ge, nzianlou nina de twna sa the. Mousi tuang riakdanv ta Jisu Khrista tuan the. Kumna kariak latdanv tat makmei kariak latdanv tuanmei kamei the tw the. Kaziapmei nunc guay, Jihudimei nunc guay hei kumna rav ta lana kamei hei dinclatmeipu the. Mousi tuang riakdanv ta tuanmeipu the twna kamei ti hei si tha ta pun the, kumna swluai puni the. Swluai riu tw the. Mi tuang problem akhat. Kamei rui swluai riu twna sa pat tei riakdanv ta tuanmeipu the tw kaniw hei kamei tei sw khang ready sw bam tuang the. Kumna Jisu Khrista rui guay Mousi tuang latdanv thena swluai tho, kuam luai tho tw the. Problem kanei nai e. Akhat ruina, Kamei hei paapmei nunc guay khou kamei hei kai tuang the, maanmei ta phu kai tuang the, paapmei nunc guay ta nzian kai tuang the tw bammei tuang latdanv ta kamei hei tuan puni the. Mi ta sarahmei ta puni the, mipui ta swluai o tw the. Kalam khou ta mei paapmei maansei the. Number two ta rui na kumna bo ke, Rommei sipai nunc guay ni ding bam gay e twna sa e. Mi nunc guay rui na kumna kakhan dat puni bo pui ganv khou, swluaimei death sentence, swluaimei tuang latdanv patnimei hei Rommei nunc baanc khou rui pat khang de, Rommei tuang muang khou rui pat khang de, kamei rui pat nuh mak e. Kumna kamuang khou rui pat re tei thu Rommei nunc guay rui pat sw khang de twmei tuang trap kanei kumna tiilou the. Kummei ganv khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na kumna daw da bo. Mi tei hei atuang pary sw puni the. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui mundaw kummei tei atuang pary sw puni the. Kumna asei ai rui na meic daihna le makum cham ni lou nimei hei the sinless for the sinful, the sinless for the sinful. Paap makmeipu pu rui na paap nai kaimei nunc guay khang talou kummei tuang taanv tei kumna ai sa e hei kumna share swlou nina the. The sinless for the sinful. Paap makmeipu rui na paap naimei nunc guay khang tabui talou bo twmei thei aniu guay kumna kaphian kazauh khou. Number one, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista hei niam khou tei kabaanzung rui na hy bam the. Kaniw than dat, than dat bam ti khou, kamei ngang thauna sa the twna sa e. Kamei rui samei ta verse 7 khou tei kumna sa e, nangniw pang khou paap taanv makpuimei ganv khat rui nkuan rey tho. Nangniw pang khou paap taanv nimei maansei rui na nkuan rey tho. Or in other words, nangniw pang khou huay makmeipu rui na mipui tei nkuan rey tho. Mi ding khou tei Poubauhmei Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei kaina kaniw guay khou lamluailou khatni nuh the. Jihudimei nunc khatni Pharisimei nunc khatni ntaw hei dinhpouc nunc guay tuang lungning khou ta kaniw guay makum the. Mi ntaw tei sinna makum the. Kariak latdanv ai piuna bam e, kumna sa kalung khou tei rui na ganv khat rui na, nang ni guilty sw de, nang ni nkhuay de, nang ni paapmei de twmei tei kalung kasw thau the. Kummei kang kaniw haeng ngam makna sei hei, mi tuang tau tei mpat kai the, mpat kai the. Bible rui samei hei, gandai liangmei kata thau nana, alau nganvna, mi tuang tau tei mpat kan, meic kaina tat than thiak thiak kan the. Ganv khatna sa bam mak khe twna sa e. Asei tuang context khou ai rui na sa guanglou lu nimei thu, Jisu Khrista rui na thow kummei, kapaap makmei, kahuay makmei rui mipui ta ntaw dat tho. Aniu khou ni mi tuang message asei guang na re. Thow kummei, kahuay makmei, kapaap makmei rui na ganv khat ta sauna latzan sw tho, ganv khat ta sauna lat sa tho. Kummei sa ta nang khou huayna kani ta mi tei nang thow rap mak ge twmei tuang ta kachak kan ta the. Huay makmei maansei ganv khat rui na ganv khat ta latzan sw ngam khang de. Kumna Bible sa latzan twmei hei tingkauh khang rui sw khang de, aniu rui sw khang ra mak ge. Kummei zaeng rui na sei hei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista tuang Bumaengh rui na aniu guay kha kasw bammei, nkinglana bammei nunc guay, nangniw tuang lungning khou ta Bumaengh rui kasw bammei, nangniw khou huay makmei nunc guay ti thu, nangniw latzan sw nuh the. Nangniw khou huay mak ka tu ta ganv khat ta sauna nang lat sa nuh the. Aniu hei mi za hei tana the. Aniu Khristianmei tei tw bammei tei ganv khat ta sauna lat sa khang hei aniu guay kakhouna the. Kummei sa aniu rana aniu hei mi huay naimei de twmei ta chak kei dat mak khe. Ganv khat ta sau ni the. Ganv khat na ti sau ni the. Mipu tei ma kum de, mipui tei tu kum de, mipu tei tu ravkai tam e, mipu tei tu zauczang e, mipui tei tu kapumc zuaymei ta ganv khat ta sau padikna na aniu ta tu khatna mak khe. Ravguangc na latkaeng na sa e, thow puni nang khou huay mak ge tw tei nang sau nuh the. Thow puni nang khou huay mak ge ta ganv khat ta latzan sw nuh the. Nzian guay le, aniu guay hei huay naimei rana the. Kum zaeng khou rui na Ravguangc na latkaeng rui nchamloumei tu kum dat bam khou aniu guay khou huay nai tu ta ganv khat ta sauna lat sa khou nzianna aniu guay lu ge nai e twmei tei kumna how patmei tuang nai e. Number one, mi nungc lou thuan dei huay mak, huay naimei guay ta ngam kan the, tat dut dut kan the. Kummei sa ka ganv khat na ding bammei mi kata Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista kahuay makmeipu ding bam the. The sinless person for the sinful person. Huay makmeipu rui na huay naimeipui khang ta kamei ding bam tuang the. Kumna kamei hei huay mak khe. Kamei hei eligible sw the. Kamei hei ntaw nkuam biu maansei the. Mi ding khou ta mipui ta zay thau lana kamei ntaw nkuam lui nuh tuang the. Kamei nkuam mak ge. Kazaeng thu kamei paapmei nunc guay ta nzian the. Mipui ta nzian the. Mipui ta kuaklou ni the. Kum twna mipui ta kamei rui na kabauh thau the. Kum lana mipui ta kamei rui na mpam the. Aniu hei ni, aniu ta khuayzaeng khou rui na aniu ta dandi tii ni tuang nai ni tuang rey khou rui na aniu ta dandi tii tang the. Kummei sa Ravguangc hei khaeng sakmei e. Karamzian ta aniu guay tuang paap khou sw dai ran the. Kummei zaeng khou rui na karamzian ta aniu guay ta sai nganvna nkhwan bam tuang e. Kummei zaeng khou rui aniu guay, nzianmei guay le, aniu tuang dandi tii ni phaan ta karamzian aniu guay ta lianlou the, kum ta how de re. Kum tana na, zauc guangmei thei, mipui ta, mipui tuang perspective khou ta zauc e tha, mipui tuang perspective khou ta zauc e tha. Mipui hei thei kani ni thei taw thu, ata ningtow the, ai hei lungcma lungcma bam tei ningtow the, ntaw thu taw kuam lui nga di the, ai hei ring bam mak khe, ai thei nga di the twna kamei hei kumna tat the. Jisu Khrista ta nimzay tam tei kamei Jisu Khrista ta guang puni ta mipui thu khat sa thay mak khe. Kummei sa ke, kumna maansei lu guay ntaw ndal lana tapatmei ganv khou tei, kamei hei Jisu Khrista tuang pheypa khou khuksun kan the. Jisu Khrista tuang pheypa twna guang salou the. Kumna katuang perspective hei thei ni bam khou kamei gulou tuang e. Asei hei ni mi tuang online service khou nangniw nkinglouna bammei guay hei, nangniw thau rey khou thay khalak e, ai hei as nking zauc khou ta twna nangniw nking bam khou ni nuh e. Nangniw pam nunc guay rui na zauclou si tw bam khou ni nuh e, ganv khat na share swlou bi zaeng khou rui na bam si da twna nang line pat khou ni nuh e. Kummei sa ke asei hei na Jisu Khrista tuang pheypa khou Ravguangc na purpose, Ravguangc na plan tu mipui hei gulou na re twmei plan nai tang the. Kumna asei nangniw nkingna bammei ni Ravguangc tuang suaihiam la khang e twmei ta nangniw nkingna bammei tuang the. Mi hei accident ram mak ge. Ravguangc tuang plan e. Kummei zaeng khou rui na nangniw katuan nganvna mi tuang pary hei nkinglou o twmei ta meic gayna appeal sw nimei tuang the. Kumna bi kan khou, mipui ta kum bo bi kan khou, Jisu Khrista rui na ngang thau na sa the. Kadaengmei khat za bam na mak khe. Kummei kan khou, mipui kata Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui ngang thau na sa the. 10 le 11 ta kumna pa zauc khou, 10 le 11 khou ta. Khoutei Jisu ngang thauna, Tanpui le, kaniw tabui thangc tat kan ngam kan tha. Nang ta khuay makmeipui twna sa dat nimei meic mak kha, twna sa the. 11. Mak khe, Heipou, twna mipui tei rui daw the. Ai rui ni nang ta khuaymeipui e twna sa lak khe. Tat tho, paap taanv dat ri tho, twna Jisu rui kakhou kadilou the. Asei tuang pary hei, aniu tuang leina hei, paap tuang leina, khuay naimei tuang leina the. Mi tuang paap tei ntaw ta phunc pat kan the, aniu khou nai bammei ti hei. Heikumna nang taw remedy phungc guang nimei hei, ntaw nking si nking khou, remedy phungc guang nimei hei, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui ngang thau mipui khou ta sa the. Nang ta ntaw kuam nina sin bam ngaimei nunc guay ta bam mak kha. Tabui thangc tat kan tha. Nang ta khuay makmeipui e tei kaniw sa dat khang meic mak kha. Mipui ta rui daw the, Au, Poubauhmei le, meic mak khe. Meic ganv khatna sa ta khuay nai e twmei kakhanna mak khe, tat ngam kan the. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista sa the. Ai ni nang ta khuay naimei e twna chak dat mak khe. Nang khuay guay ta ai kuaklou the. Kummei zaeng khou rui nang paap taanv dat ri tho twna mipui ta ndiulou tu the. Sarinmei Ravguangc e, aniu rui na kalumna bammei Ravguangc, khatni aniu rui na lwm bammei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista hei. Kumna ai rui na nang ta khuay makmei khang chaklou the. Ai rui nang ta condemn sw dat mak khe. Nang ta condemn sw nimei guay tat kan the, mi tei kumna ai ni nang ta condemn sw dat mak khe. Kum twna Romans chapter 8 and verse 1 khou, thow puni Jisu Khrista khou guangmei nunc guay tei thu condemn sw dat mak khe. Kamei tei Jisu na, Ravguangc na twna kaw the, twna sa e. Kumna aniu guay hei khuay makmei, khuay makmei twna Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui kasiamhlou the. Aniu khuay naina bam khwan sini, kapaan khou rui na mi tuang khuay makmei khang aniu khang kasiamhlou the. Heikumna na thowkumhmei asei hei, o mi hei thu, mangsangmei lu kapumc zuanpui tuang pary di da, ai thu, ravkai ta chui dai. Ai thu akhuay, meic rammei ta sina ni ta lam mak ge, mi pary ta meic rammei khang di da. Akhang na mak ge. Ai tu pastor swna guang tuang tiki, ai tu Sunday school khou kuna guang tuang tiki, ai tu deacon phungna guang tuang tiki, mi pary rui meic baihmei khang de, aniu hei heikum tan e. Pary rai thei, as mi tuang pary, mipui khang ta kazi hak ni tuang ta, mipui tu guang e ta gay hak ni tuang. Mipu tu guang e ta gay hak ni ta, sai pary rui mipu khou kakhang khat apply sw mak tuang. Heikummei tuang Christian hei ni na gay e. Kummei zaeng khou rui na sai tuang pary hei, o, mi nang mangsangmei lu na mipui khang e, mipu khang e tw mak ge, meic kaina khang de. Asei tuang message ai rui salou nimei thu, lungcgaymeipu bam ni, lungcsimeipu bam puni, ningtingmeipu bam puni, mpangmeipu bam puni, kamei hei meic daihmeipu bam de, kamei bang swna bam de, position di zauc mak ge, lungcgay singkhiumei di zauc mak ge, thow puni Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista khou kuakloumei phang ngam mak ge, tw ta kamei ta ringcsuangmei la ngam mak ge. Thow puni Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui kang paap kuaklou the twmei maksan ta aniu guay Christian ra mak ge. Kummei zaeng khou rui aniu Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista zang guang re nai e twmei tei kumna how patmei tuang nai the. Kumna nina pary mi khou hei important sw liangmei tabui bo pui kang khou, Jihudimei rui zauc dammei khatni Bible scholar nunc guay rui zauc dammei hei kum dat bo pui kang khou, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista hei kamei nkuam luai ni tuang the, kamei thu paap makmei maansei the. Kummei tu kamei hei nkuam luai eligible sw the. Kummei tu kamei tabui swna nkuam luai mak tuang, Mousi tuang riakdanv ta kamei hei tuan na sian the. Kamei swluaimei ke, Mousi tuang riakdanv ta swluai o tw ta kamei swluai mak khe. Kummei tu kamei hei guilty sw the, kamei hei latmei ta the twmei how pat e. Kummei sa question than nimei hei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na mi nunc ta tabui swna swluai mak tuang, mipui ta tabui swna dandi tii mak tuang, kalam ki thu, mipui ta nkuam luai nimei tuang dandi, mipui thei nimei tuang dandi ta kamei phungc lina, Calvary cross an ta dat lina, mipui rui na thei nimei phaan tei kamei theiclou the. Mipui rui na phang nimei tuang dandi tei kamei phungc the. Nzianmei guay le, nang ai mphang nimei tuang dandi tei kakhou runlou the. Kamei rui phungclou kan the. Kandihmei guay rui na ta latzan sw nimei tuang dandi kai nimei tuang, thei punimei tuang latzan kai nimei ta kamei rui phungclou lana, kamei rui mi tuang guay ta kuaklou khang, aniu guay ta kuaklou Calvary cross khou ryanra lana sei thei kan tuang the. Sei hei kamei aniu guay khang khanglou kan tuang the. Mei paan khou ta rui na sei aniu ringcsuangmei laatow the. Kamei mangsangmei lu ta kan ni pui zaeng rui kamei Calvary cross ta kan e. Aniu guay tuang paap, thow puni kakhou lwmloumei nunc guay, mi tuang paap tei aniu guay ta kuaklou ngam the. Calvary cross khou kuaklou ngam the. Kummei zaeng khou rui na aniu paap nai ra bammei, khuay nai ra bammei nunc guay, aniu guay khou kuakloumei twmei hei na phang nina cho, mipui kumna aniu guay khou swn kai lana Jisu Khrista ta khang khuay the. Ai lan the, ai lungcma lungcmaumei pui the, ai hei theibiu rap ding the, ntaw nkuang guangmei ta ai hei theibiu the twna mipui ta rui kanaeng kazung bam khou Ravguangc rui na Jisu Khrista rui na kabaanc kai zay lana, nang paap taanv dat ri thau nang tuang paap guay kuaklou the. Nang ai ni sei hei, ai meic dawmei pu e, ai heikummei tuang drug addiction na tabammei pu e, ai heikummei tabammei pu e, nang khou khuay naimei guayna nang phungclou the, kamei kuaklou lak nimei tuang paap mak ge, paap twmei guay kamei kuaklou ngam e. Aniu guay kadaeng khou swn kai bang khou kamei rui kuaklou ngam e. Hei ramzian ta aniu guay khou nai the. Khuay makmeipu rui na khuay makmei nunc guay khang kaina theicloumei, khuay makmeipu rui na khuay naimei nunc guay tuang khuay laalou rui kamei Calvary cross khou thangcluailou kan tuang the. Pharisimei khatni dinhpouc nunc guay tuang point ta pat da khou, mi nunc guay hei khuay makmei guay thau puni, kapam naimei guay, makmei guay rui na mipui ding dat thau pui ganv khou kaniw guay conviction hei guang the. O, ai hei ni khuay mak ge, akhuay nai de, ai mipui ding dat ngam mak ning e, akhuay nai the, kummei zaeng khou rui na ai guilty sw the. Kaniw mi ta realize sw pat e. Kummei sa kaniw na problem hei kum bo pui ganv khou Jisu Khrista ta khou guang khuk swn kaimei paan tei ntaw ndalou duna kaniw tat dat kan the. Jisu Khrista dang khuk swn kaimei, mi mangsangmei lu dang khuk swn kai nsammei meic ganv khat na sa mak khe. Kaniw guay ta ngam mak the. Kaniw khou tabui tuang problem nai bo pui ganv khou kaniw khou daihriu swmei padik the. O, ai ta Pharisimei di ke, o, ai ta dinhpouc di ke, ai kumna khuk swn kai nina, ai kumna liu kai nina, ai mi ta sw ngam mak ge twna daihriu swmei rui na padik bam tabui zaeng khou rui na kaniw mi katuang khum kai ngam mak tuang e. Kaniw hei ringcsuangmei laa kumna khe. Nzian guay le, Asei hei, nang tuang position ta zauc lana, o, ai ta kumna na sei di khe, ai ta pastor di khe, ai ta Bible college tuang teacher di khe, ai ta evangelist di khe, khousun kai, ai liu kai baza ta ai sw la khat tu bammei Christian mei ni mak na ram khat padikna gay the. Mi dai riu swmei ta aniu guay ganv kai khang rui na, nzian guay nai. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista dang guang e thei, mi ai twmei ta phungc a guang nuh mak khe. Liu kai lana ai ta ram khat ta ram makmei dai twna aniu mi mangsangmei pui lu, ai ta theibiu ding the twna kapaap kalap pat kamei kumna aniu guay ni paap kalap pat ge na, nzian guay nai. Aniu Christian sw lana, Jihudimei tuang khatni Pharisimei nunc tuang Christian ram sw ta sw ra khou, kapaeng khou gay lun swmei tuang Christian ram sw ta sw ra khou, dai riu swmei tuang Christian ram sw ta sw ra khou, nzian guay nai. Jisu Khrista rui na aniu guay tuang paap kuaklou khang, aniu guay dandi phang nimei phaan na kamei Calvary Cross khou ryanra khang lana tiilou kamei tuang ram gaymei tuang ramzian ta aniu guay na phungc kha sw khou, paap khatni aniu khou leina naimei hei, mi khou huay naimei tei tei, dai riu swmei, kumna kakhang na ningmei, hei kumna paap thiammei pu bangc khou bam bammei tei hei aniu guay ta leina sw the. Mi tuang remedy hei tabui bam khe, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista dang khousun kai ganv khou, kamei rui kuaklou pui ganv khou, Calvary Cross khou luang kai kamei tuang zei rui aniu guay kuaklou ngammei. Kumna zaeng rui sei hei, mi tuang message nkinglouna bammei guay, nangniw rana nkingna tana tho, nangniw pam khana share sw tho, nangniw pammei ni mi tuang message gaymei Ravguangc ramzian ta laatowmei sw kani tho, nzianmei guay nai. Aniu Ravguangc Jisu Khrista rui nzianloumei ramzianlou khou tei aniu guay mi tuang nzian thuk ta thay lana lungcna bam khou aniu tuang paap kuaklou ngammei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista kamei khou na de. Baihmei paap kuaklou ngam mak ge, Jisu Khrista na de. Kumna zaeng khou rui aniu ta nzianna, hei ti nzianna meipui ta kangang mak lana mangsangmei lu ta thei kani the. Katuang hope tei atan kuam lei kani the. Ai hei baihmei hope mak kha tu hopeless swna bammei ganv khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui kamei zay thau dat lana paap tana rui thau ta kapanty ti kalailou kan e. Nzianmei guay le, aniu guay tuang panty ni kalai khang sw khou, Ravguangc na guang mak ganv khou aniu tuang panty kalai puni the. Nchunzaenghmei phang puni, mipui ta mi nungc ta ra, mi nungc ta rui thau lana kamei kapanty kanei lamei phangmei ta phang zung khang the twna ai laalou e. Kummei sw ka Pharisimei nunc guay, aniu rana ai la de twmei thay de, kummei sw ka khousun kai ngamna bammei, mi tuang dai riu puangmei ta rui kai ngamna bammei hei kaniw lungning khou nungai mak ge, katuak tan the, kaniw lungning khou sungduang makna bam tan tan e. Aniu Christian swna sungduang makna bammei nunc guay ni peyna na gay e. Mi ta swlou rui khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista zang guang khou karam, kamei rui kuakloumei nang phangmei ganv khou aniu nang panty khang nchunzaenghmei phang puni e. Mi nchunzaenghmei nang phang khang asei Jisu Khrista rui na kuakloumei tuang taanv taanna aniu guay hei ni mi tuang nchunzaenghmei nang phang khou twmei meic gayna kariuloumei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam, sabiu sap bammei tuang suaihiam bun kailou lana nang ruc khou, aruc khou Ravguangc tuang suaihiam padikmei nai tat tatmei sw kan diu twmei tei kumna salouna luaimei sw ni the. Kumna guang ramei hapta tha rui na Ravguangc rui nuh chulou e the, aniu kumna Ravguangc na latkaeng gaymei tei nking cham da khou twmei meic gayna kariuloumei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kan di tho.